Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксана. Национ телеуынадӕ Осетия Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ, дзорджинам цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй синдӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕн ӕлхуйни хузӕн. Ачи бон дзорӕн 1958 анзбӕл. Фӕндзӕймаг ӕнзти адӕм ӕнгъӕл кӕсунцӕ сабур цардмӕ, бафӕлладӕнцӕ устур тугъдӕй. Тог берӕ ракалдӕй. Дуккаг дуйнейон тугъд фӕстегӕй байзадӕй, фал уӕддӕр зӕрдӕ рестӕй. Мӕску куд гъӕуай кодтонцӕ Сталинград исуӕгъдӕ кӕнуни карз тугъдтитӕ ма Курски къӕлӕт ӕримисгӕй. Чи ӕнзтӕ син байстонцӕ, уони адӕм скъӕфунцӕ ӕма хӕлӕф кӕнунцӕ цӕрунбӕл, уарзунбӕл, ахур кӕнунбӕл, нӕуӕг гъуддӕгутӕ аразунбӕл. Ӕнӕмӕнгӕ хумӕтӕг рӕстӕг на адтӕй. Зӕгъӕм, политики устур змӕлдтӕ цудӕй. Египет ӕма Сирия иссӕнцӕ цӕдесон паддзахадӕ, еумӕйаг Араббаг республикӕ. Египети сӕргълӕууӕг Гамаль Абдель Насер Хусейн ӕвзурст ӕрцудӕй нӕуӕг паддзахади хецауӕй. Нидерландтӕ, Бельги ӕма Люксембург амӕй фӕстӕмӕ экономики гъуддӕгутӕмӕ кӕсунцӕ ӕмхузӕн. 1958 анзи Гааги бадзубанди кодтонцӕ экономикон цӕдес Бенилюкс исаразунбӕл. Ачи анз Цӕгат Кавкази археологон экспедици косун райдӕдта Тӕтӕртуппи сахаруати. Берӕ син бантӕстӕй иссерун ӕма базонун астӕу замайнаг ӕнзтӕбӕл. Сӕ ӕртасӕни сӕйраг бунат ахӕста Тӕтӕртуппи Дзулат. Цӕхуӕн адтӕй над ачи историкон цаумӕ ӕма идарддӕр чи рцудӕй, уобӕл нин радзордзӕнӕй нӕ фиццаг иуазӕг, нӕ республики муфтий хуӕдӕййевӕг Дзагурти Ибрагим. Дзӕбӕх Ибрагим. Дзӕбӕх Тӕтӕртуппи Дзулат берӕ гъуддӕгутӕ фӕййидта. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ чи гъуддӕгутӕ нӕ фӕййидта, еу паддзах ӕрбацӕуидӕ, иннӕ паддзах раййевидӕ. Мах бӕнттӕмӕ ӕрбацудӕй, зӕгъӕм, сӕ бонӕй адтӕй 1958 анзи ахургӕндтӕй кустонцӕ, зунд гъуддӕгутӕ истонцӕ Дзулатмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ качанс был дзорун, ечанс уотӕ идард нӕй ӕма ӕнгъезуй зӕгъун ӕма е нур дӕр нуртӕккӕ ку рацӕуӕм, уӕд нӕ бон исуодзӕнӕй Тӕтӕртуппи Дзулат фӕйнун. Е уотӕ ӕви ести гъуддаг си рауадӕй? Дзӕбӕх уо. Салам алейкум ӕгасемӕн дӕр. Фарнӕ уын бадзорӕд, ка нӕмӕ кӕсиуонӕн. О, куд загътай, уотемӕй берӕ бонӕ рацудӕй кӕдӕй ихалдӕр цудӕй минарет, кӕтӕ Тартупи минарет, уразмӕ садтӕй мӕзгит, мӕзгит дӕр ихалдӕр цудӕй, е раздӕр адтӕй. Мама бунӕттӕ байзадӕнцӕ бундор кӕмӕй? Е дӕр ма ӕндӕр бӕрӕг ӕй, нур дӕр ма ӕгасӕй ма ӕнгъезуй ма ӕркӕсун. Куд зонӕн, уотемӕй пусулмон дин ка ӕй Иристони, уомӕн ес федар къабӕзтӕ ма федар бундортӕ. Ма уомӕн ес берӕ ӕвдесӕнтӕ. Ма ӕвдесӕн ба ӕй мӕнӕ кӕбӕл дзорӕн е Тӕтӕртуппи миналет. Мӕзгит адтӕй раздӕр мӕзгити хӕццӕ ба миналет уотхӕнӕ ма берет уотӕ фӕццӕгъунцӕ ма айдагъдӕр миналет адтӕй. Ӕндӕр си нечи адтӕй. Фал е раст нӕй. Уотхӕнӕ ма ку рацӕн нуртӕкки мӕзгиттӕ амад кӕми нцӕ, нӕ? Уоми ӕгаси миналет, миналет. Миналет ӕнӕ мӕзгитӕй нӕ фӕууй. Ма абунат ба кӕми адтӕй? Удта уотӕ куд рауадӕй ӕма фӕндзай ӕстӕймаг анзи ма адтӕй, удта нур бон ба се ӕндӕр нечибал байзадӕй? Абунат ба адтӕй нуртӕккӕ мӕнӕ Эльхоттӕ ке фӕххонунцӕ, Эльхотти дуӕрттӕ. Еу бунати адтӕй раздӕр ба хундтӕй Сӕрккаг Джулат. Хаст цудӕй уоди рӕстӕги Сугъзӕрийнӕ ӕрдӕ ка ӕй, уоми адтӕй, ма Сугъзӕрийнӕ ӕрдӕ мӕнӕ мах кӕми цӕрӕн нуртӕккӕ, уонӕн ба адтӕй Сӕрккаг Джулат ка ӕй, е сӕрдар город, сӕрдар бунат адтӕй е. Удхонӕ ма над уобӕл цудӕй идарддӕр Гурджердӕмӕ, Азербайджанӕрдӕмӕ, Армениӕрдӕмӕ. Ма адтӕй уони сӕрдар город, сӕрдар бунат адтӕй. Та уымӕ гӕсгӕ гъӕздуг город адтайдӕ, Гъӕздуг город адтӕй, гъо, уомӕ дӕр растдзӕгъи удхонӕ ма берӕ адӕни цудӕнцӕ сӕ бон ӕхца кӕмӕ адтӕй, уӕйӕ ка кодта, уӕхӕн адӕн дӕр ма цудӕнцӕ ма сӕ кӕрӕдземӕй ка ӕлхӕдта, ка уӕйӕ кодта, ма уотӕ кӕми фӕууй, уоми ба адӕн дӕр гъӕздуг фӕццӕрунцӕ. Мӕ дессаг фӕкастӕй е, ӕма мӕнӕ куд загътон, уотӕ экспедици си ку куста, уӕд си иссирдтонцӕ айдагъ мӕзгити бунтӕ нӕ, фал ма си иссирдтонцӕ мӕнӕ киристони дин ка хӕссуй, ковӕндӕнттӕ дӕр. Ӕма е ӕнӕмӕнгӕ уобӕл дзоруй, ӕма кӕд уотӕ фӕззӕгъӕн, ӕма монголӕгтӕ адтӕнцӕ хъӕбӕр карз, зӕгъӕн. Фал мӕнӕ динмӕ ба кастӕнцӕ ӕма ка ке дин хаста, ечи дин ковӕндонӕмӕ цудӕй. Уӕхӕн ӕвдесӕнтӕ ес ма ка цудӕй ечи рӕстӕгдӕр историктӕ, аллихузи бӕлццон адӕн ка нцӕ, етӕ ӕвдесӕн кӕунцӕ архив дӕр ма ес ечи гъуддӕгутӕ финст ка цудӕй ма адтӕй се цалдӕр мӕзгити, удта сӕ адтӕй киристон аргъауӕн дӕр сӕ адтӕй. Ма ибӕл ӕвдесӕн кӕнуй ма фиццагдӕр бал адӕн сӕ кӕрӕдзей хӕццӕ дзӕбӕх цардӕнцӕ. Мама уотӕ кӕсуй, ма киристон аргъауӕн кӕми уа, ма мӕзгиттӕ кӕми уа, ма адӕн кӕми цӕрунцӕ, етӕ кӕми нцӕ, уоми алкӕддӕр ес сабурджийнадӕ, фӕлмӕнджийнадӕ, кӕрӕдзелӕдӕрунджийнадӕ. Ма е уой ӕвдесӕн кӕнуй. Етӕ чи адтӕнцӕ. Удта ма уотӕ фӕццӕгъунцӕ, ма нур Иристон ку райсӕн, уӕд чи адтӕй, ка фӕццӕгъуй, ма ӕнӕмӕ некӕд адтӕй уӕхӕн дин, ӕнӕмӕ некӕд адтӕй киристон дин кенӕ ба пусулмон дин. Фал ку райсӕн, уӕд хъӕбӕр берӕ ӕвдесӕнтӕ еске адтӕнцӕ е. Нур райсӕн ӕма хуӕнхтӕмӕ фӕццӕудзиан ма сӕ хъӕбӕр берӕ ес бунӕттӕ пусулмон олмӕрдтӕ ка нцӕ, етӕ ма етӕ ӕвдесӕн кӕунцӕ ма адтӕй. Удта ма уӕхӕн загъд ма фӕууй ма мӕнӕ фидтӕлти дин. Ма фидтӕлти дин ба мӕмӕ гӕсгӕ е ма нур алли адӕймагӕн дӕр ӕ фидӕ ӕ фиди федӕ кӕчи дин ниууагътонцӕ е. Мӕнӕн зӕгъджина мӕ федӕ, мӕ фиди федӕ идарддӕр рацӕйтӕ пусулмӕнттӕ адтӕнцӕ, кӕмӕндӕр адтӕнцӕ киристӕнттӕ, уотӕ дӕр фӕууй. Ма уотӕ зӕгъӕн нӕййес, ма айдагъдӕр мӕнӕ ауӕхӕн дин адтӕй, ауӕхӕн ба нӕ адтӕй, уотӕ дӕр е раст нӕй. Ма мӕнӕ тӕтӕртупп еума хатт зӕгъдзӕнӕн, еуӕ мӕн ӕвдесӕнӕй. Удта сӕрккаг джурлат ка е, удхана ма садтӕй, мӕзгиттӕ дӕр садтӕй, киристон аргъауӕн дӕр садтӕй. Ечи рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕ бон ӕй зӕгъун, ӕма нӕ фидтӕлтӕ ка адтӕнцӕ, етӕ фиццагидӕр пусулмон дини хӕццӕ базонгӕ нцӕ монголӕгти фӕрчи. Уотӕ зӕгъӕн дӕр нӕ ема дӕр монголӕгти фӕрчи адтӕнцӕ, удхана ма пусулмон дин ка ӕй, ку райсӕн ӕгас Цӕгат Кавказ, уӕд ӕрбацудӕй Дербенттӕй. Уордиги ӕрбацудӕй, уӕд базонгӕ нцӕ Дербенти, удта дарддӕр парахатгӕнгӕ цудӕй. Ма уӕхӕн архивни финститӕ ес архиви. Ма ка зӕгъуй, ма ӕвдӕймаг ӕнос ку адтӕй, уӕд Алани адӕн ка нцӕ базонгӕ нцӕ пусулмон дини хӕццӕ. Уӕхӕн ӕвдесӕнтӕ дӕр ес архиви. Монголтӕ ба уони фӕсте адтӕнцӕ. Ма мӕ бон зӕгъун, ма уонӕй раздӕр нӕма ӕрбацудӕй пусулмон дин. Уонӕй раздӕр уже адтӕнцӕ пусулмӕнтӕ ка нцӕ, етӕ ма ба ке базонгӕ е. Уотхонӕ ма е нур ку зӕгъӕн ма еске зӕгъдзӕнӕй Дагестани адтӕй кенӕ Цӕцӕни адтӕй, уӕд адӕн кӕрӕдзей хӕццӕ дӕр уӕддӕр кӕрӕдзей хӕццӕ дзурдтонцӕ, кӕрӕдзей хӕццӕ ка кумӕдӕр цудӕй, балчи цудӕй, ка уӕйӕ кодта. Ма зудтонцӕ кӕрӕдзей ӕгъдӕуттӕ, кӕрӕдзей ка чи дин хӕссуй, хе уой зудта. Ма уотӕ зӕгъӕн нӕййес айдагъдӕр ма уоми адтӕй ами ба нӕ адтӕй кенӕ ба ӕндӕр рауӕн адтӕй. Уотӕ нӕ зӕгъдзиан. Ачи бон уотӕ арӕх фӕдздзорӕн глобализаци термин. Фал мӕнӕ историй киунугути ку кӕсӕм, уӕдта фӕйинджинӕм ӕма глобализаци уӕд хъӕбӕр хуарз куста, ӕхе ӕвдиста алли гъуддаги дӕр. Мӕнӕ пусулмон динбӕл ку дзорӕн, уӕд Иристони ӕнад куд цудӕй, ӕнцонӕй цудӕй ӕви си адтӕй зин уавӕртӕ дӕр? Уӕд ку райсӕн, уӕд ӕнцон нечи адтӕй. Уотхонӕ ма аллердигӕй тухт цудӕй, еуӕрдигӕй иннердигӕй хъаурӕгиндӕр ка адтӕй, е минкъийдӕр ка адтӕй, кенӕ хъаурӕ кӕмӕн адтӕй, уобӕл уӕлахез кодта. Алкӕддӕр гъе уотӕ фӕууидӕ. Ма пусулмон дин куд сабургай цудӕй, уотемӕй дӕр уомӕн дӕр адтӕй къахкъуӕрӕнтӕ аллихузи кодтонцӕ адӕн ка нцӕ, етӕ. Адӕн дӕр паддзахадӕ ин кодта. Фал уӕддӕр сабургай-сабургай цудӕй мӕмӕ гӕсгӕ, е уой туххӕй ма пусулмон дин ка е ӕвдесуй адӕймагӕн фӕлмӕнджийнадӕ. Беретӕ телевизоры дӕр кӕсунцӕ, радиомӕ дӕр игъосунцӕ. Нуртӕкки ба куд загъта глобализаци ма алкӕмӕ дӕр телефон, интернет ма адӕнӕн дзорунцӕ ма карз динӕй иннети нӕ уарзуй, фал уотӕ нӕй. Пусулмон дин ку райсӕн, уӕд хъаппа е хӕларджийнадӕй, адӕймагӕн фӕлмӕнджийнадӕ бакӕнӕ, дзӕбӕх ин бакӕнӕ, е хъаппа пусулмон динӕн. Ма адӕн уой хӕццӕ уже зонгӕ ку кодтонцӕ, уӕд кастӕнцӕ сабургай, ма ӕргъуди кӕниуонцӕ, ай ӕцӕгӕйдӕр Хуцаумӕ ка ковуй, е ба фӕлмӕнджийнадӕ ку хӕссуй, лӕгъуз ку нӕ дзоруй. Удта ма уӕхӕн ӕвдесӕнтӕ дӕр ес, атӕ айдагъ Кавкази нӕ райсӕн, фал Газунебӕл ку райсӕн, уӕд беретӕ базонгӕ нцӕ пусулмон дини хӕццӕ. Мӕнӕ уӕйӕ ка кодта, уони фӕрче. Нӕ сайдтонцӕ, сайгӕ некӕд фӕккӕниуонцӕ. Фӕдзӕгъионцӕ тавар ка адтӕй, уоми къулумпиджийнадӕ ку фӕццӕуидӕ, уӕд ин зӕгъонцӕ къулумпийӕй ма нӕ дӕ гъӕуй кенӕ ба дин ӕрдӕгаргъ ба ратдзӕнӕн. Ма адӕн хеуӕмӕ ку кустонцӕ, ку куйдтонцӕ адӕн хеуӕй, уӕд пусулмон динмӕ ӕндӕр цӕстӕй кастӕнцӕ. Ма еутемӕ парахат кодта сабургай цудӕй. Айдагъ Цитгин Хъурани кой ку скӕнӕм, уӕддӕр устур бунӕттӕ си ӕвӕрд цӕунцӕ юридикон гъуддӕгутӕн, экономикон гъуддӕгутӕн. Ӕма дин ка хӕссуй, ӕнӕмӕнгӕ уӕд е сайгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕнӕй, Хуцауи номӕй ку дзора, уӕд. Нури рӕстӕгмӕ хӕстӕгдӕр ку рацӕуӕм астӕу дзамантӕй, уӕд зин гъуддӕгути си адтӕй революций фӕсте нӕбал дзорун, Советон Цӕдеси хъӕбӕр зин адтӕй айдагъ пусулмон дин нӕ, фал иннӕ динтӕн дӕр. Фал мӕнӕ революций разӕй дӕр хумӕтӕг рӕстӕг нӕ адтӕй, айдагъ цӕйбӕрцӕ адӕм рандӕй Туркмӕ ӕма надбӕл дӕр цӕйбӕрцӕ адӕмы фесавдӕй ма сӕ фулдӕр ба адтӕнцӕ пусулмон дини хӕсгутӕ. О, е уотӕ адтӕй. Е ку рацан ечи рӕстӕгутӕ ке ранимадтай, ма мӕнӕ Туркмӕ ку цӕуонцӕ адӕн, уӕд Туркмӕ цудӕнцӕ хъӕбӕр къулумпи кодтонцӕ динкай пусулмон, пусулмӕнти пусулмон дини къулумпи кодтонцӕ ма беретӕ уордӕмӕ рандӕнцӕ, цӕмӕй сӕ дин хӕссонцӕ идарддӕр, цӕмӕй сӕ ма сӕ фхоронцӕ ами еуей туххӕй. Ма айдагъ пусулмӕнтӕн на адтӕй е къулумпи, мӕмӕ гӕсгӕ, фал ӕгас мӕнӕ куд райсӕн ирӕнтти Цӕгат Иристон ку райсӕн куд нацина, е махӕн хъӕбӕр лӕгъуз гъуддаг адтӕй. Уотӕ ма хъӕбӕр берӕ хъаургин адӕр рандӕй, ке бунати рандӕун, етӕ рандӕнцӕ. Мӕнӕ куд фӕццӕунцӕ цвет наци, уонӕй беретӕ рандӕй уордӕмӕ. Ма уоми кустонцӕ, уоми ӕрбундорӕнцӕ. Ам ба Иристон ба берӕ адӕн байзадӕй, кӕд адтӕнцӕ сӕ бон уоййасӕ не нчадтӕй. Ечи адӕм байзадӕнцӕ, кӕми зӕронд уоститӕ, кӕми сувӕллӕнттӕ, кӕми силгоймӕгтӕ, етӕ байзадӕнцӕ. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр си байзадӕй, фал фулдӕр ба рандӕй мӕнӕ хъаургин адӕн ка адтӕй, уордӕмӕ рандӕнцӕ. Исӕфгӕ дӕр си берӕ фӕккодта, надбӕл Хуцау син ниххатир кӕнӕд. Фал мӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказ ку райсӕн, мӕнӕ хиджра ке фӕххонунцӕ, хиджра хуннуй е, ма ечи хиджра махӕн хъӕбӕр устур къулумпи скодта е. Куд наци хеуй. Ма ечи рӕстӕгбӕл ма ку дзорӕн, уӕд уоми цӕй туххӕн цудӕнцӕ, уоми адтӕй, цӕмӕ гӕсгӕ цудӕнцӕ, уӕхӕн гъуддӕгутӕ си адтӕй. Фал си мӕнӕ пропагандӕ ке хонунцӕ, ечи е дӕр си устур бунат ахӕста. Ахӕста, ахӕста. Ма мӕнӕ ачи бон ма цӕугӕй ба, гьенур дӕр мӕнӕ хъӕбӕр расагътай ӕма мӕнӕ раздӕр нӕ зудтонцӕ пусулмон дин чи ӕма тарстӕнцӕ, кӕд еске лӕгъуз ӕрбахӕсса. Фал удта хуӕздӕр ку зудтонцӕ, кӕчи адӕмӕй хӕссонцӕ, уони ку бафӕсмардтонцӕ. Удта мӕнӕ уруссагау ке фӕззӕгъунцӕ мӕнӕ ксенофобия. Е ксенофобия ӕй, ома нӕ зонун, кӕчи адӕм мӕмӕ цӕунцӕ уони, ӕма чи сӕхе зонуй, нӕ зонун, ма тӕрсгӕ се кӕнун. Хумӕтӕгӕй ку зӕгъӕн, уӕд. Ма мӕнӕ пусулмон динмӕ гӕсгӕ дӕр ачи бон дӕр ечи пропаганда, лӕгъуз пропаганда ка е ӕнӕмӕнгӕ косуй. Уой туххӕн ма беретӕ пусулмон дин ӕма терроризм ка уой ӕмрӕнгъӕ ивӕрунцӕ. Ӕма е ба ӕнӕмӕнгӕ раст гъуддаг нӕй. Уой туххӕн ма ӕцӕг дин ка хӕссуй, е терроризми гъуддӕгутӕ нӕ кӕндзӕнӕй. Фал мӕнӕ ачи рӕстӕгмӕ гӕсгӕ моди уотӕй лӕгъуз гъуддӕгути хӕццӕ мӕнӕ зӕгъӕм, сумах куд тох кӕнетӕ? Раст загътай, раст банимадтай, мӕнӕ ксенофоби ке загътай, уой удта лӕгъуз цӕстӕ уой, уомӕ гӕсгӕ ба лӕгъуз цӕстӕ ке кӕсунцӕ пусулмон дин берӕ адӕн. Фал мӕнмӕ гӕсгӕ хенур ку райсӕн ӕнзтӕ нӕ, 5 анзи кенӕ 10 анзи рази куд адтӕй ма нур куд ӕй, ӕндӕрхузӕй. Ӕндӕрхузӕй уотхонӕ ма пусулмӕнтӕ дӕр сӕхе ӕндӕрхуз ӕвдесунцӕ, берӕ адӕм балдӕрдтӕнцӕ ма е пропагандӕ ке знӕгти пропагандӕ ке еудӕр балдӕрдтӕнцӕ берӕ адӕм ма сӕхе рахаттонцӕ. Идардмӕ нӕ цӕуджинан мӕнӕ нӕхе Иристони пусулмон дини ӕхсӕнадон ку райсӕн. Вот мах архайӕн уобӕл, ма цӕмӕй фиццагидӕр ба махмӕ ка цӕуы уони ахур кӕнӕн. Ахур кӕнӕн пусулмон динбӕл, пусулмон динбӕл гӕсгӕ куд ӕй мӕнӕ атӕ дӕхе куд даргӕй, ӕгъдаубӕл сӕ ахур кӕнӕн, удта цӕмӕй адӕн ка нцӕ хъӕбӕрдӕр ба кӕстӕртӕ, етӕ цӕмӕй ӕнхус кӕнонцӕ. Ма алкӕддӕр фӕккӕнӕн мах нӕ горӕтӕн дӕр, нӕ республикӕн дӕр субботниктӕ, хуарзджийнади чидӕр уой фӕккӕнӕн. Фӕндуй ма зӕгъун ма нӕ сӕргълӕууӕг ка Гуцалти Хаджимурат нӕ муфти, уомӕ Хуцау сараджи ма кусти уотӕ ниввардта, ма махӕн нӕ сӕйрагдӕр нисан ка ӕй, намазтӕ уоразат уони нимаджан, фал Адӕнӕн ӕнхус кӕнуй, е нӕ нисанӕй махӕн. Цӕмӕй адӕнӕн ӕнхус кӕнӕн, ма мӕнӕ ку райсӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕрӕги ку адтӕй ковид, уӕд хъӕбӕр берӕ адӕнӕн байанхус кодтан гуманитарный гъуддӕгутӕй. Адтӕй нӕмӕ нӕмттӕ списоктӕ, ке равардтонцӕ горӕти администрацитӕ, нӕ райони администрацитӕ. Ма асӕбӕл ечи нӕмттӕмӕ гӕсгӕ байурстан адӕнӕн нӕ бон чи адтӕй гъеуомӕ хуӕруйнагӕй дӕр мӕнӕ ами больничити нӕ фагӕ кодта чидӕр гъуддӕгутӕ, антисептиктӕ, маскитӕ ма уонӕн дӕр Цӕцӕнӕй ма ин Дагестани ӕрбарвистонцӕ. Уӕхӕн ӕнхусджийнадӕ нин фӕккодтонцӕ, ма сӕ мах ба уордӕмӕ равардтан. Ма мах адӕн нӕ дех кӕнӕн ма киристонӕй, пусулмонӕй ӕви дин хӕссуй нӕ хӕссуй, фал мах кӕсӕн адӕймаги гъӕуй ӕнхусджийнадӕ, уӕд ин ӕнхус кӕнӕн. Ма адӕм ку фӕйнунцӕ ечи гъуддӕгутӕ, удта ӕндӕр хузи кӕсунцӕ. Ӕцӕгӕйдӕр атӕ ба сабурджийнадӕ ку хӕссунцӕ, фӕлмӕнджийнадӕ ку хӕссунцӕ. Скъолай ку ахур кодтон, уӕд е нур ӕз пусулмон уогӕй, пусулмон дин хӕсгути ку фӕййининӕ, мӕнӕ уӕд тӕрсгӕ кӕнинӕ. Уой туххӕн ӕма телевизорбӕл бонсауизӕрмӕ дзорионцӕ, мӕнӕ терроризми гъуддаг ка скодта, етӕ адтӕнцӕ пусулмӕнттӕ. Ма етӕ ӕнӕмӕнгӕ сӕхуӕдтӕ дӕр нур уотӕ нӕбал кӕнунцӕ, ечи лӕгъуз куст фӕмминкъийдӕр ӕй. Фал ечи куст адтӕй ма ӕз пусулмон уогӕй тарстӕн пусулмӕнттӕй. Ма ӕнӕмӕнгӕ е хъӕбӕр раст гъуддаг на адтӕй. Ма сумах раст кӕнетӕ, уӕхе ке игон кӕнетӕ ӕма ке вдесетӕ ӕцӕг дин куд ӕй, уой. Ӕма уобӕл уин салам берӕ. Мӕнӕ ӕз ами тематики хецауи косун ку райдӕдтон, уӕд ӕркастӕн мӕнӕ программитӕ чи цӕуй, уой. Ӕма се мӕнӕ киристон динбӕл дзӕбӕх программитӕ адтӕй, фал се мӕнӕ пусулмон динбӕл ба программӕ на адтӕй. Ма уӕд мӕнӕ Хубулти Жан салам берӕ замманай программӕ скодта ӕма уоми хъӕбӕр устур ӕнхус дӕр скодта нин мӕнӕ Гуцалти Хаджимурат, Дударшей истай зонунӕй. Ӕма ечи программе мах уобӕл дзурдтан ӕма дин куд ӕрбацудӕй, уобӕл дӕр се ӕнӕмӕнгӕ загъд адтӕй Иристонмӕ. Фал фулдӕр мӕнӕ Жанна се радзурдта, бавдиста, дин ка хӕссуй ечи адӕм, куд цӕрунцӕ, цӕхуӕн ӕнцӕ ӕндӕрӕй. Ӕма уотемӕй мӕнӕ нӕ кӕрӕдзей ку зонӕн, уӕд тӕрсундзийнадӕн дӕр бунат нӕ уодзӕнӕй. Уотӕй. Уотӕй. Фӕндуй ма мӕ зӕгъун ма ӕрӕимиста ечи передача ма Жаннӕн дӕр райарфӕ кӕнун, Хуцау чи сараза, нӕмай фӕйдтон уодӕй ма ин хъӕбӕр устур арфӕ кӕнун, уӕхӕн передача ке скодта, уобӕл кайбӕл байрахатта хеуонӕн. Ибрагим еу минкъий радзурдтай, пусулмон дини ӕхсӕнадӕ чи гъуддӕгутӕ кӕнуй, уой, фал ма уӕрӕхдӕрӕй ку радзорӕм, удта ачи бон пусулмон дини ӕхсӕнадӕ цӕмӕй цӕруй? Фӕндуй ма зӕгъун ма айдагъ муфтий нӕй, хӕццӕ ка косуй, етӕ нӕ нцӕ, фал ӕгас курасӕн пусулмӕнтӕ ка нцӕ, кадӕр емӕнӕ Иристони етӕ ӕгас цӕрӕнцӕ пусулмон дини ӕхсӕнадӕмӕ ка цӕуй, етӕ нцӕ. Нӕ сӕргълӕууӕг Хаджимурат, фал етӕ ба нцӕ, ка цӕуй мӕзгиттӕмӕ, общинтӕмӕ ка цӕуй, етӕ ба нцӕ ӕгас пусулмон дини ӕхсӕнадӕ. Ма цӕмӕй цӕрӕн, Хуцаумӕ ковӕн, намаз кӕнӕн, нӕ бон чи хуарздзийнадӕ хӕссунмӕ, уой хӕссӕн. Ӕрмаймистӕй ма пусулмон уогӕй, ку фӕйнеса пусулмон хъӕппӕлти адӕймаг, уоче тӕрсгӕ фӕккӕнис дӕхуӕдӕг дӕр. Ма ӕцӕгӕйдӕр адтӕй уӕхӕн гъуддӕгутӕ ма мӕхуӕдӕг дӕр фӕттӕрсинӕ хаттӕй хатт фӕууидӕ уотӕ дӕр раздӕр. Уотхонӕ ма уӕд ечи рӕстӕг берӕ теракттӕ фӕууидӕ, ма кӕч кодтонцӕ пусулмон хъӕппӕлти кенӕ пусулмон дзӕхтитӕ ка фӕккӕнидӕ, ечи адӕн сӕ кодтонцӕ. Ма кадӕр си пусулмон дӕр фӕууидӕ, кадӕр ба ма Хуцауи зону адтӕй пусулмон на адтӕй дӕр мӕ бон зӕгъун Фал е цӕмӕ цудӕнцӕ ечи гъуддӕгутӕ. Удхӕнӕ ма цӕмӕн адтӕй зонунджийнӕдтӕ. Адӕймагмӕ зонунджийнадӕ ку нӕ уа, уӕд е хъӕбӕр устур, куд фӕззӕгъунцӕ, мӕнӕ уруссагау бомба замедленного действия уӕхӕн ӕй е. Удхӕнӕ ма беретӕ вот информаци цӕун райдта, интернеттӕ райгон ӕнцӕ, ма беретӕ ма адтӕй информаци дӕр аллихузи проповедниктӕ зӕгъджинан, етӕ кустонцӕ. Ма адӕнӕн кӕстӕртӕн сӕ сӕртӕ схъӕла кӕниунцӕ, ма удта уӕхӕн фидбилиз дӕр цӕуидӕ. Фарон тӕкки Хуцауи фӕрчи зӕгъун ӕма бон ма Цӕгат Иристони, Цӕгат Кавкази нуртӕкки сабурӕй, удхӕн ӕма имамтӕ косунцӕ, адӕнӕн амонунцӕ гъуддӕгутӕ кудӕй динмӕ гӕсгӕ гъеуой архайунцӕ цӕбӕл, цӕмӕй маке фӕггура, лӕгъуз надбӕл маке рацӕуа гъеуой. Мо салам берӕ. Мӕнӕ нури рӕстӕг дӕр сабур зинӕй исхонун. Зӕнхӕ цӕфсуй айдагъ еу бунати нӕ, фал ӕгас зӕнхе берӕ паддзахӕдтӕ хъӕбӕр зин уавӕри нцӕ. Ма ачи рӕстӕги ду куд дини косӕг, дӕ бон ӕй чи зӕгъун? Хъӕбӕр гъулӕг мин ӕй, нуртӕкки ке гъуддӕгутӕ цӕунцӕ газӕнхи цъарбӕл гье. Мӕнмӕ гӕсгӕ е уой туххӕй ӕма адӕн ка нцӕ, ка кӕнуй ечи ӕзмӕнститӕ, етӕ еунӕг адӕймаги нцӕ, кенӕ къуар адӕймаги нцӕ, ка си кӕнуй гье уой. Ма сайтани надбӕл рацудӕнцӕ. Адӕймаг сайтани надбӕл ку рацӕуа, алкӕмдӕр разгелгӕ кӕнуй. Уонӕмӕ ба ке згелунцӕ, мӕнӕ размӕ ке загътон, ма беретӕмӕ зонундзийнӕдтӕ нӕййес. Кӕмидӕр ба, куд фӕззӕгъунцӕ, ма мӕнӕ крайник экономикӕ нихкӕнунцӕ, кӕмидӕр ба провокаци скӕнунцӕ. Ма еутемӕ адӕймаги адӕни хуц-хуц кӕнунцӕ, ма удта ети ба кӕрӕдземӕ рацӕунцӕ ма тухтитӕ райдайуй. Адӕм ӕфсӕрмиджийнадӕ нӕбал е, кӕрӕдзе уарзондзийнадӕ сӕмӕ нӕбал ес. Ма минкъий сӕ ку разгелай, удта мӕнӕ нур чи цӕуй, етӕ райдайунцӕ цӕун. Ма тухт ӕзмӕнститӕ. Ма уин ба адӕм мӕлунцӕ, хумӕтӕг адӕм мӕлунцӕ. Ка къахуй ечи гъуддӕгутӕ, етӕ сӕ гъудтӕ бадунцӕ кӕмидӕр, а ин ба мӕнӕ зӕнхи бабунӕй ба адӕм мӕлунцӕ, цӕгъдун кӕнунцӕ, ма сувӕллӕнттӕ седзӕрӕй байзайунцӕ, кӕмӕндӕр ӕ фурт рамӕлуй, кӕмидӕр ба кӕд ба инвалидӕй байзайуй. Ма мӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр уӕззау гъуддаг. Айдагъ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ, фал ӕгасдӕр зӕгъдӕнцӕ ма уӕззау гъуддаг, еу гъуддаг ӕй. Ма еунӕг устур Хуцауи корун ма цӕмӕй бӕстӕр сабур уа ма адӕн кӕрӕдзей бӕлдӕронцӕ. Хуцауи надмӕ сӕхе разелонцӕ хеуой. Уотӕ ма адӕймаг ӕхе Хуцаумӕ ку разела, уӕд алкӕддӕр уодзӕй сабур. Ибрагим, номӕвӕрг рӕнгъитӕ фӕууӕнтӕ, ма Хуцау ди саразӕд. Дӕу дӕр Хуцауи саразӕд. Фиццаг хатт Нобели преми физикӕбӕл райстонцӕ Советон Цӕдеси ахургӕндтӕ Павел Черенков, Игорь Там ӕма Илья Франк. Берӕ рӕстӕг ин рацӕудзӕнӕй ӕма мин фарасӕдӕхсай цуппӕрӕймаг анзи советон зундгонд физиктӕн Нобели преми ратдзӕнцӕ фӕстӕмӕ. Ачи хуарз гъуддаги ес ирон къахдзӕф устур ахургонд Бутати Фатима берӕ куста лазер ӕримисуни фарстабӕл. Ӕндӕр Нобели премибӕл уотӕ нӕ чинӕ кодтонцӕ Советон Цӕдеси. Финсӕг Борис Пастернаки кустӕн доктор Живаго устур аргъ искодтонцӕ, Нобели преми литературӕбӕл райста, фал устур хилци фӕстей финсӕг фӕстӕмӕ равардта. Борис Пастернак политикон фӕгъгъӕр нӕ балӕдӕрдтӕй. Ӕгас дуйне дӕр ӕрдзӕф кӕнуй советон кинойӕн. Летят журавли. Уотӕ тугъди рӕстӕг неке бавдиста уой разӕй. Оператор Сергей Урусевский деси бафтудта косгути. Татьяна Самойлова ӕма Алексей Баталови кустӕн устур гъар искодтонцӕ. Ачи дессаги кино фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ зӕрдӕмӕ гъаруй. Ӕностӕмӕ кадӕ нӕ номдзуд поэтӕн. Иристони бӕгъатӕр фурт адӕмӕн сӕ зартӕгӕнӕг, сӕ бартӕбӕл тохгӕнӕг Хетӕгкати Леуани фурт Къоста ӕ цард ӕ дессаги поэтикон исфӕлдистадӕ ӕнӕвгъауӕй равардта йӕ райгурӕн зӕнхӕн. Ӕ кустити медӕгӕ хецӕн бунат ахӕссуй поэмӕ «Фатима». Мин фарасӕдӕ фӕндзай ӕстӕймаг анзи ачи кустбӕл дессаги рӕсугъд кино исистонцӕ. Фал нур дӕр Фатима устурзӕрдӕй нӕ уадзуй. Нӕуӕг исфӕлдистадон фӕлтӕр агоруй нӕуӕг гъудитӕ. Цӕхуӕн, уобӕл нин радзордзӕнцӕ нӕ иуазгутӕ. Студий Тайсаути Олег ӕма Годжицати Георгий. Дзӕбӕх уотӕ. Дзӕбӕх уотӕ. Ачи бон мах дзорӕн мин фарасӕдӕ фӕндзай ӕстӕймаг анзбӕл. Ӕма Иристони хъӕбӕр устур гъуддаг ӕрцудӕй, исистонцӕ кино «Фатима». Кӕци иссӕй фиццаг профессионалон кино. Ӕма сумахмӕ гӕсгӕ кино «Фатима» ӕй айдагъдӕр дзӕбӕх кино ӕви е медес адтӕй фулдӕр? Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый зӕгъдзыстӕм, кӕд ист Ирыстоны не рцыди, уӕддӕр дзы архайдтой тынг бирӕ кадджын Ирыстонӕй фӕлтӕрджын курдиатджын адӕм. Сӕйрагдӕр рольтӕй дзы иу ахъазыди Тӕбӕхсӕуты Бало, режиссер, нывгӕнӕг, музыкӕ чи рхъуыды кодта, иуылдӕр уыдысты Ирыстонӕй. Алексыл, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр сӕ нӕмттӕ зӕгъдзӕнис ӕмӕ сыл ӕрлӕудзӕнис. Ӕппӕты фыццаг йӕ мидис уыдис, цӕмӕй ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ канд Кавказы адӕмыхӕттыты дӕр бабӕттой. Олег, ду ма мӕнпыл ести бафтаудзӕнӕ? Бафтаудзӕн уой туххӕн ӕма Георги куд загъта, уотӕ архайдтонцӕ ибӕл нечи кенобӕл хъӕбӕр хъаурӕгин адӕн. Тӕбӕхсаути Владимир, значит, режиссер адтӕй Владимир Валиев, художник дӕр адтӕй ирон лӕг Джанайтӕй Азанбег. Уотӕ нӕ зӕгъдзӕн. Етӕ ку нӕ адтайуонцӕ, уӕд уӕхӕн кино нӕ рауадайтӕ, фал уӕддӕр уӕхӕн адӕн си архайдтонцӕ ма дзӕбӕх кино рауадӕй, хъӕбӕр дзӕбӕх, хъӕбӕр хъаурӕгин кино. Советон Цӕдес кой ку фӕккӕнунцӕ, уӕд фиццагидӕр фӕззӕгъунцӕ, ӕма мӕнӕ националон конфликттӕ мӕнӕ ке фӕххонунцӕ, уӕхӕн гъуддӕгутӕ нӕ адтӕй ечи рӕстӕг. Мачкенобӕл ку дзорӕн, гьеуӕддӕр ӕнгъезуй ӕй ӕвдесун, мӕнӕ куд бакӕсетӕ Советон Цӕдеси адӕм сӕ кӕрӕдзей хӕццӕ чи дзӕбӕх цардӕнцӕ. Куд цардӕнцӕ, куд Ӕнӕмӕнгӕ. Уой туххӕн ӕма кӕми конд, кӕми истонцӕ? Грузияй фильм. Сӕйраг рольтӕ ка гъазунцӕ, Гурджи актертӕ, удта Фатими роль кӕсгон заманай дзӕбӕх актриса. Хъӕбӕр раст загътайтӕ, Наиппе роль гъазуй нӕ хонх Табӕхсаути Бало. Ӕма ечи мӕнӕ нӕ берӕ джийнадӕ кай, е адтӕй нӕ хъаурӕ. Уымӕ гӕсгӕ дӕр ӕнгъезуй зӕгъун, ӕма ачи кино ӕвдиста Советон Цӕдес цӕмӕй цардӕй, куд цардӕй ӕма ин чи бантӕстӕй, е. Уотӕй, уотӕй. Хъӕбӕр раст загътай. Уой туххӕн ӕма сагъӕстӕр ибӕл неке кодта, гьенур ка кӕми цӕруй ма чи адӕми хатт адтӕй. Гъӕуама дзӕбӕх адӕймаг уа, дзӕбӕх коса, дзӕбӕх архайа, цӕбӕл коса, уобӕл. Идеятӕ ӕмӕ дзы мидис уыцы кинонывы уыди тынг бирӕ. Фӕлӕ куыд загътам, афтӕ сӕйрагдӕр уыдис, цӕмӕй йӕ Кавказы адӕмыхӕттытӕ баиу уой, ӕмудӕй цӕрой. Ӕмӕ фӕстӕмӕ кӕсгӕйӕ поэмӕмӕ куы акӕсӕм, уӕд поэмӕйы фыццаг рӕнхъытӕ дӕр уыдысты иудзинадыл. Саламджындӕр кӕм ис Наибӕй, йӕ уазӕгдон нӕ вӕййы цух. Цӕцӕн, Стыр кӕсӕг Гунибӕй вӕййы уым уазджытӕ ӕдзух. Рӕсугъдӕнцӕ Къостай рӕнгъитӕ. Ӕма гьенур аци бон арӕх ӕнгъезуй фегъосун, мӕнӕ айӕ ӕй космополит. Фал мӕмӕ гӕсгӕ тӕккӕ фиццагдӕр ӕвӕдзи адтӕй Кавкази, Цӕгат Кавкази Къоста, кӕци зардта айдагъ Иристони хуарздзийнадӕбӕл нӕ, фал ӕгас адӕми хуарздзийнадӕбӕл, кӕми цӕрунцӕ, уоми. Ма уомӕ гӕсгӕ мӕнӕ ачи хъаурӕгин куст Фатима, уый гъуама ниввардтайдӕ хъӕбӕр хъаурӕгин режиссер. Ӕма Георгий хъӕбӕр раст загътай Валити Владимир кай, е ниввардта, ӕма сӕрмагондӕй ӕнгъезуй зӕгъун, ӕма уой ӕнгъезуй схонун мӕнӕ Къоста куд финстӕй ирон литератури бундорӕвӕрӕг, уой ба ӕнгъезуй схонун ирон киной бундорӕвӕрӕг. Адтӕй мӕнӕ Сергей Эйзенштейн кай, уой ма ахур кодта ӕма кудӕмӕ кӕсуй, ечи устур йӕ ахургӕнгутӕ ка адтӕнцӕ, уонӕй берӕ гъуддӕгутӕ базудта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хо, уой туххӕн ӕма еунӕг муггаг Эйзенштейн зӕгъгӕ, сагъӕс кӕнун райдайис, чи скодта, ма чуавӕр кино скодта. И вот Ладарис ахурдзаутӕ ка нцӕ, Валити Владимирна, е скодта хъӕбӕр хъаурӕгин кино. Еума хатт дӕр ма зӕгъун, ма цӕрӕнбон берӕ. Уой туххӕн ӕма Генорич киномӕ ку бакастан фиццаг хатт, фиццаг хатт имӕ ку бакастан, уӕд ибӕл берӕ сагъӕс кодтон. Е кӕд ӕма кӕд адтӕй. Ма царди медӕгӕ дӕр чидӕр хабӕрттӕ фӕууй, нӕ? Ечи кино мӕнӕн фӕййанхос кодта царди медӕгӕ дӕр. Кутемӕй? Адтӕй си ӕвдест лӕгджийнадӕ. Ӕцӕгӕйдӕр уӕхӕн сугъзӕрийнӕ къорд сӕрӕмбурдӕй агоргӕ ку кодтайуонцӕ, уӕддӕр еумӕ уотӕ дзӕбӕхӕй не сеумӕ адтайуонцӕ. Ӕма мӕнӕ и музыкӕ дӕр, и нивтӕ дӕр адтӕнцӕ. Ӕнгъезуй сӕ исхонун мӕнӕ куд Фатими роль адтӕй, уотӕ музыкӕн дӕр ӕхе роль адтӕй. Ӕхуӕдӕг мӕнӕ ӕнкъарӕнтӕ кодта, ӕхуӕдӕг нӕ ӕвдиста нин, чи уодзӕнӕй, куд уодзӕнӕй, уой. Ма мӕнӕ Фатимӕмӕ фӕстӕмӕ ку цӕуӕн, уӕд Фатима ӕй мӕнӕ скъолай ахур кӕнунцӕ, куд Къостай куст, ӕма скъоладзауи фӕндӕуа нӕ фӕндӕуа, уӕддӕр ӕй гъӕуама бакӕса. Бӕргӕ ма фӕндуй, цӕмӕй фӕндуй ӕма уомӕ гӕсгӕ кӕсуй, фал уӕхӕн барӕ ин нӕййес, гъӕуама ӕй бакӕса. Мӕнӕ кино ба ес барӕ фӕндуй бакӕсӕнӕй, фӕндуй ба нӕ бакӕсӕнӕй. Ма сумахмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ачи гъуддаг ӕй, мӕнӕ кӕддӕр историй цалдӕр ӕноси разӕй гъуддаг ӕрцудӕй ма уой ӕвдесунцӕ ӕма ачи бонмӕ ӕппундӕр нечи хӕсгӕ цӕуй. Ӕви кӕци фарстатӕ си уоми ниввардта Къоста, етӕ нур дӕр. актуалон ӕнцӕ? Къоста поэмӕ ныффыста стӕйӕм азты, ӕнудӕсӕм ӕнусы. Ӕмӕ уӕд цы куырдадз сарӕзта ацы поэмӕйӕ, уыцы куырдадзӕн йӕ арт ныры бонтӕм дӕр судзы. Уым цы фарстатӕ систа, уым цы фарстатӕ вӕрд ӕрцыди, уыцы фарстатӕ ныр дӕр сты тынг актуалон. Адӕмы хсӕн ахадындзинадӕй райдайы ӕмӕ уарзондзинадӕй райдай ӕмӕ ма суанг бинонты хсӕн цы ахадындзинад и, кӕстӕр ӕмӕ хистӕры хсӕн, уыцы фарстатӕ дзы иуылдӕр вӕрд ӕрцыдысты. Еуӕй-еу хатти рафӕрсун ӕригон фӕсевӕд кай кастӕй киномӕ, кенӕ ба зониси поэмӕ. Ма сӕ фулдӕр ӕрдӕг ка нцӕ, етӕ имӕ кастӕнцӕ, удта кӕсгӕ дӕр имӕ кодтонцӕ, и киунугӕ дӕр кастӕнцӕ, киномӕ дӕр кастӕнцӕ. Ма е хабар Ехцон хабар. Е дзӕбӕх хабар ӕй. Уотхӕн ӕма мӕнӕ Георги куд загъта, хъӕбӕр берӕ багъӕугӕ миутӕ си ес, джийнӕдтӕ царди медӕгӕ ка багъӕуа. Хе, хе, етӕ ма сӕмӕ кӕсун гъӕуй, зонун сӕ гъӕуй, скъолай дӕр, университети, институтти зӕгъӕ хеуотӕ. Фал ма мӕн уӕхӕн хабар фегъустон, нури бонмӕ ку рбацӕун, уӕд иннӕ анз цидӕр устур хабар хездзӕнӕй Иристони адӕм. Ма уӕд е чи уодзӕнӕй? Архайӕн нур мюзикл, мюзикл Фатима. Гъӕуама рацӕуа ечи мюзикл уалдзӕги. Раст загътай, хъӕбӕр устур гъуддаг модзӕй. Мах уотӕ фӕндуй ӕма ачи мюзикл уотӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ киной хъаурӕгиндӕр уа гъӕуама. Ну, ку ауӕд нӕ зӕгъджан, уотӕ нӕ. О, фал хъӕбӕр нӕ фӕндуй е уотӕ рӕсугъд куд рауайа, кино куд рацудӕй, е уотӕ и мюзикл дӕр куд рацӕуа, уотӕ нӕ фӕндуй. Еунӕг Хуцауӕн Хуцауи къохи бафтуйд ечи гъуддаг. Фал ма мӕн Цауди саразиуат. Сӕйраггай мӕ фӕндуй зӕгъун, ӕнӕмӕнгӕ сумах айтӕ хъӕбӕр хъаурӕгин адӕм, уой туххӕн ӕма еу гъуддаг ӕй ӕма райстай нур, зӕгъӕм, ӕригон финсӕги куст. Ӕма ибӕл архайис, адӕм дӕр ка рбацӕудзӕнцӕ, етӕ дӕр нӕ зонунцӕ, чи сӕ хезуй, ӕма дӕхе куд фӕндуй, дӕ зӕрди куд уа, уотӕ ниввӕрдзӕнӕ. Ами ба и куст дӕр хъӕбӕр хъаурӕгин ӕй. Ӕма сумах гъӕуама ечи куст бундӕр не руадзайтӕ, фал ма нечи гъуддаг хӕссайтӕ. Удта мӕнӕ ка кӕса, ка ӕрбацӕуа, етӕ дӕр ӕнгъӕл кӕссӕнцӕ, чи уодзӕнӕй, куд уодзӕнӕй. Ӕма куд нӕ фӕттарстайтӕ, ӕма ке зӕрди ӕрбафтудӕй ечи гъуддаг искӕнун, удта мюзикл цӕмӕ равзурстайтӕ? Аргъуди кодта архайуйбӕл продюсер дӕр ӕй, директор дӕр ӕй, алчидӕр кӕнуй ӕхуӕдӕг. Ӕз, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзынӕн, куыд актер, ацы поэмӕйы архайӕг, ацы мюзиклы архайӕг. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм разамонджытӕ нӕ сӕргъы куы уой, уӕд хъуыддагӕй ма цы рауайа, уый гӕнӕн нӕй. Вӕййы нӕм ӕмбырдтӕ, куы рымбырд вӕййӕм, уӕд Хабысты Хъазбег дӕр, Олег дӕр, Бирӕгъты Алан. Сӕ фыццаг фарста вӕййы, цы хъуаг стут? Цы уын саразӕм, цӕмӕй уӕ куыст лӕмбынӕгдӕр кӕнат, ууыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куы зӕгъӕм, стъалыты нын рывӕрут нӕ алыварс, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ницӕуыл бацауӕрддзысты. Уымӕ гӕсгӕ стыр ныфс и, ацы проект тынг рӕсугъд ӕмӕ аив кӕй рауайдзӕн, уый. Георги ма сӕ фӕцӕцуд кӕнӕм. Дарддӕр дӕр еучи кастӕй куд цӕунцӕ. Ма ачи мюзикле ба дӕ роль цӕхуӕн ӕй? Сӕрмагондӕй уал ӕртӕккӕ сбӕлвырд кодтон кънязы ролыл, бӕлвырдгонд ӕрцыдтӕн. Ныртӕккӕ лӕмбынӕг нӕ куыст цӕуы, цӕмӕй поэмӕ лыстӕг райхалӕм. Ӕмӕ дзы уыйбӕрц дӕлдон уылӕнтӕ ис, уыйбӕрц дӕлдон уылӕнтӕ, ӕмӕ йӕ раззӕгъгӕ ӕз уый размӕ поэмӕ цалдӕр хатты кастӕн. Фӕлӕ-иу цыдӕр хъуыдиӕдтӕ ӕмӕ цыдӕр хъуыдытӕ тынг уӕлӕнгӕйтты аирвӕзтысты. Фӕлӕ мӕнӕ гъер ӕнӕхъӕн къордӕй куы рбадӕм ӕмӕ йӕ куы фӕкӕсӕм, нӕ разамынд нын зӕгъынц, мӕнӕ ацы фарс, зӕгъгӕ, равзарын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ме райдайӕм ӕвзарын ныхасгай, хъуыдиадгай, алы къӕдзыгмӕ дӕр нӕ хъус даргӕйӕ, алы стъӕлфмӕ дӕр, алы стъӕлфыл дӕр хъуыдыгӕнгӕйӕ, уӕд дзы уыйбӕрц хабӕрттӕ сывзӕры, Мӕнӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма Къоста, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн ӕвидигӕ суадоны хуызӕн. Мӕнӕ уӕ мюзикл кай, уой кӕмӕн цӕттӕ кӕнетӕ? Уӕ кӕсӕг ка уодзӕнӕй? Ӕригон фӕсевӕд ӕви хестӕртӕ? Ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстайӕн дзуапп дӕтгӕйӕ, хъуыды кӕнын хъӕуы уый тыххӕй ӕмӕ мюзиклӕн Фатимӕ, зӕгъгӕ, уыцы ном йӕхӕдӕг йӕхиуыл дзуры. Ӕмӕ хистӕр фӕлтӕрӕн уыдзӕн тынг цымыдисаг уыцы уыцы поэмӕ цыдӕр ног хуызы фенын. Дыккагӕй та фӕсивӕды тыххӕй куы дзурӕм, уӕд фӕсивӕды хсӕн ацы жанр у тынг уарзон. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ стыр ныфс и, хистӕр фӕлтӕр дӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр ӕм тынг цымыдисӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ йӕм кӕй кӕсдзысты ӕмӕ кӕй хъусдзысты, уый. Ног хъуыддаг куы кӕнай, уӕд хъӕбӕр сӕйраг гъуддаг ӕй, ка цӕуй сӕргълӕууӕг ӕй Ма сӕ ӕнӕмӕнгӕ сымахӕн, куд загътай, Георги, хъӕбӕр хуарз рауадӕй, уой туххӕн ӕма еуӕрдигӕй Хабичти Хъазбег, иннердигӕй Тайсаути Олег сӕргълӕууӕгӕй лӕуунцӕ ма сӕ куст хуарзӕй кӕнунцӕ. Фал ма мӕнӕ актертӕбӕл ку дзорӕн, удта ка си сӕйраг рольтӕ ка гъазунцӕ? Ачи нуриккон рӕстӕги Дзамболат, Ибрагим, Фатима ка уодзӕнцӕ? Ну, сфарстайӕн Олег хуыздӕр дзуапп ратдзӕн. Табуафси. Ес нӕмӕ дзӕбӕх адӕн. Нурма ибӕл архайӕн. Уодзӕй ма нӕмӕ кастинг ма ма кӕсӕн. Уой туххӕн ӕма и рольтӕ ка нцӕ, дӕхуӕдӕг ӕй лӕдӕрис, уоми гъӕуй уотӕ нӕ зӕгъун нӕ бӕззунцӕ зӕгъгӕ етӕ ечи биччеутӕ ма кизгуттӕ ка уодзӕй, ка ес уже. Фал ма нӕ гъӕуй ӕркӕсун. Уой туххӕн ӕма, куд ӕй загътон, архайунцӕ ибӕл берӕ адӕн ибӕл бастӕнцӕ. Ма нӕ фӕндуй хъӕбӕр и гъуддаг дзӕбӕх рӕсугъд ехма хаттӕй ма зӕгъун, дзӕбӕх рӕсугъд рауайа, еуетӕ нӕ хъӕбӕр фӕндуй. Олег, Георгий, кто максы? Мына нӕхе гордтимӕ ӕнӕмӕнгӕ цӕудзӕнцӕ, Хуцау зӕгъӕд, байуарздзӕнцӕ. Фал мӕнӕ уозӕрди ес иннӕ городти дӕр ӕй бавдесун, кӕд ес, уӕд кудома кӕсуй, аче Иристони чи истори ӕрцудӕй, чи финст ӕрцудӕй, е сӕ зӕрди бацӕудзӕнӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстайыл ӕрмӕст нӕ разамынд нӕ, фӕлӕ ма суанг Къоста дӕр хъуыды кодта. Уый тыххӕй мӕ бынтон хуымӕтӕг нӕ ныффыста уырыссаг ӕвзагыл. Уотӕ, уотӕ. Цӕмӕй йӕ ноджы фылдӕр адӕмы хатт феной, байхъусой, бакӕсой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нӕ разамындмӕ ахӕм пълӕнттӕ, цӕмӕй йӕ ӕндӕр горӕттӕм дӕр аласой, суанг фӕсарӕнмӕ. Куы бафӕрсай, уӕд, зӕгъӕм, кинотӕй кӕцы хуыздӕр ӕвдесунцӕ, чи Иристон, ка нцӕ Иристони цӕргутӕ, уӕд ӕз зӕгъдзӕн дууӕ кинойи. Фиццаг Фатима, дуккаг кино зӕгъдзӕн мӕнӕ Хохаг кай, уой. Ӕма уой туххӕн ӕма ачи киноти сӕргълӕууӕгги бунати лӕууй ӕгъдау. Ма уой разӕй дӕр сумах дӕр загътайтӕ, ма Къоста уобӕл дзурдта, ӕма ӕгъдауӕй сӕрдӕр нечи ес. Уарзондзийнад дӕр ниллӕгдӕр ӕй, ӕгъдауӕй тӕккӕ хъаурӕгиндӕр. Ма мӕнӕ мӕ зӕрдӕ уин зӕгъуй, ӕма гьенур сумах мюзикл ка е ба ечи бунат ниййахӕссӕд ӕма нӕмӕ иуазгутӕ берӕ цӕунцӕ, туристтӕ нӕмӕ берӕ ес, ӕма уӕхӕн традици куд исуа, ӕма мӕнӕ мӕ фӕндуй Иристон бавдесун, ӕма цӕмӕй тагъдӕй бавдесун рӕсугъдӕй, уомӕ гӕсгӕ ба мӕнӕ мюзикл Фатима кай, уордӕмӕ фӕххонун мӕ иуазгутӕ, ӕма уӕд балдӕрдзӕнцӕ Иристон чи уой. Ӕма енух цӕуцӕй бантӕсӕдӕн. Ӕз базонун, иннӕ уалдзӕги чи косдзӕн, уой ӕз цӕудзӕн мюзиклмӕ. Цӕудзӕгъӕд, цӕудзӕ, хъӕбӕр раст дзорис. Ӕз гурусхӕ дӕр нӕ кӕнун мюзикл «Фатима» берӕ рӕсугъд зартӕ ке балӕвар кӕндзӕнӕй. Сӕ еу нӕ бон уодзӕнӕй нӕ тӕккӕ фегъосун. Нӕ зинаргъ кӕсгути хезуй музыкалон лӕвар заруй Абайти Артур. Сумах кастайтӕ мин фара 150 ӕстӕймаг анзи ка рцудӕй ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ. цепи в тьме могильной на стороне чужой. О, Боже, лучше дай мне сгинуть, чем плен тоски немой. О, Боже, лучше дай мне сгинуть, чем плен тоски немой. В сердце моем любовь нетленна, как воздух и вода. И стала ты моей вселенной, Фатима, навсегда. И стала ты моей вселенной, Фатима, навсегда. Невыносимы эти муки, измучена душа. Так нестерпима боль разлуки, живу тобой дыша. Так нестерпима боль разлуки, живу тобой дыша. В сердце моем любовь нетленна, как воздух и вода. И стала ты моей вселенной, Фатима, навсегда. Верна ли клятве ты, Фатима, ждешь ли назло судьбе? Только тобою здесь храним, я знаю, я вернусь к тебе. Только тобою здесь храним я, знай,